Mea māʻiti nō Paea, tāne vahine. ʻIa ora na. 15 e 22 nō Māti i mua ia tātou. E tupu te faʻaʻāpīraʻa tā tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻO vau nei, Jean-Claude Hapaire. Tē tuʻu atoʻa nei vau i tōʻu iʻoa i roto i teie nei hororaʻa. Fānauhia vau i Paea nei, ʻua paʻari vau i Paea nei, ʻua haere vau i te haʻapiʻiraʻa i Paea nei. Nō te reira, manaʻo vau ē, e haʻa i roto i te ʻoire tō tātou. Tē vai nei mau tāne, mau vahine i niʻa i teie nei tāpura. Tē vai nei mau feiā ʻāpī, tē vai nei mau feiā paʻari. Nō te raveraʻa o te ʻohipa nō tātou ʻoire. Te mau tāpura ʻohipa rarahi tā mātou i feruri. Parau mātāmua roa, nō tā tātou ia pape. Haʻamaitaʻiraʻa, haʻamaʻaroraʻa tā tātou pape. Nō te mea, parau rahi teie i ō tātou nei. ʻAita tā tātou pape mea mā. Teie nei, mea tiʻa ʻia haʻamaitaʻihia te reira. Te piti, tā tātou ia mau hunaraʻa maʻi. ʻIte maitaʻi tātou ē, teie taime, ʻua ʻī roa tā tātou mau hunaraʻa maʻi. E mea tiʻa ʻia faʻarahihia te hunaraʻa maʻi tā tātou. Te toru, nō te ʻārutaimare vai. Tē faʻaroʻo nei tātou, taʻata pauroa te mahana, tē nā roto nei te veʻa, tē nā roto nei tā tātou ʻāfata teata, te rātio, tē tupu nei, tē parauhia nei te parau nō te ʻatuʻaturaʻa, te ʻārutaimare vai. E ʻere i ō tātou nei, e ʻere i Tahiti noa nei, tātou te motu, e tō te ao tāʻatoʻa nei. Pauroa te mahana tē ʻite nei tātou, tē ʻaro nei te mau tāʻatiraʻa, ʻia aupurihia tō tātou ʻārutaimare. Te reira atoʻa te tumu, mātou i manaʻo ai ē, e tuʻu tō mātou iʻoa i roto i te hororaʻa. Tē vai atu ra ïa te tahi mau tāpura ʻohipa, nō te pae, nō te tūʻaro, pae nō te feiā ʻāpī. Tē ʻite ra tātou te parau nō te feiā ʻāpī, teie tau tā tātou e ora nei. Haere atu ra i roto i te fifi ra. Parau ānei nō te mau rāʻau taʻero, te inuraʻa ʻava, e rave rahi atu ā. Te reira te ʻimi o te rāveʻa, ʻia iti mai te mau ʻohipa. Terā rā, ʻaita e maraʻa noa i te hōʻē faʻatereraʻa ʻoire. E fora ʻia rave ʻāpitipitihia te huiraʻatira e te faʻatereraʻa ʻoire. Terā ïa te tahi tumu tā mātou i feruri i roto i tā mātou, te pupu tāʻu e arataʻi nei. Te mau tāpura ʻohipa taʻatoʻa, te mau ʻōpua atoʻa, feruri ʻāmuihia e mātou i roto i teie tāpura tā mātou. Nā ʻoutou e ʻite mai, te mau mahana i mua, e aha te mau ʻōpuaraʻa. Tāʻu rā hinaʻaro ra e poroʻi ia tātou, feiā māʻiti, tāne, vahine, feiā ʻāpī. Nō te 15, 22 nō te ʻāvaʻe nō Māti i mua ia tātou. E hōroʻa mai ʻoutou tō ʻoutou tiʻaturiraʻa ia mātou teie tāpura, ʻoia hoʻi, te ora ʻāpī nō Paea. E ʻimi mātou te rāveʻa, ʻeiaha te huiraʻatira ʻia moʻehia. Te mau ʻohipa atoʻa e ferurihia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, mea tiʻa ʻia fārerei-atoʻa-hia te huiraʻatira. Te mea, tē vai ra te manaʻo nō roto mai ia ʻoutou te huiraʻatira. Tē vai ra te manaʻo faʻatereraʻa ʻoire. Terā rā, i hōroʻa tō te huiraʻatira manaʻo, ʻia hiʻohia, ʻia paraparauhia. ʻIa tūʻati maitaʻi na te huiraʻatira, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e matara ʻōhie noa tā tātou ʻohipa. Nō reira, mau tāne, mau vahine, tā tātou mau feiā ʻāpī, tiʻaturi mai, tiʻaturi mai teie tāpura tā mātou, te ora ʻāpī nō Paea, nō teie e ono matahiti i mua ia tātou. Parau mau, ʻeita e oti pauroa, terā rā, e ʻimi mātou te rāveʻa, ʻia nehenehe te mau ʻohipa atoʻa tāʻu i hohora atu, ʻia ravehia. Terā te tahi ʻāparauraʻa ia tātou, te huiraʻatira nō Paea nei, e tiʻaturi mai nō teie faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Māuruuru maitaʻi te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia ora na.